السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم ان شاء الله نقدم معكم واحد الحلوى كتجي هائلة وبسيطة دغيا كتوجد. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui on va présenter un gâteau que vraiment j'adore et j'espère que vous allez aimer. On passe tout de suite aux ingrédients. اول شيء ان شاء الله غادي نصاوبوا واحد السيرو. دونك غادي نحتاجوا ليه 2 كيسان ديال السكر، 2 كيسان ديال الماء، عصير حامضه، وواحد 2 حبات ديال حبه الهيل اللي ما عندوش ما يديرهاش. Et donc pour réaliser, je vais réaliser un sirop d'abord. J'ai besoin de 2 verres de sucre, 2 verres d'eau, jus d'un citron et 2 graines de cardamome. Donc je mets le sucre, 2 verres d'eau, j'ai besoin d'un jus d'un citron et les 2 graines de cardamome. Donc غادي ندي هاد السيرو باش يطيب ونعاودو نكملو الوصفه. Donc je vais mettre ça sur le feu et après on revient. Donc باش غنصاوبو هاد الحلوه هادي غنحتاجو 3 ديال البيضات، غنحتاج الكاس ديال الطحين، كاس السكر، عندي هنايا 2 معالق كبار ديال السميده رقيقه، عندي هنايا واحد 50 غرام ديال اللوز مهرمش كونكاسي، عندي واحد الخنيشه ديال الخميره، خنيشه ديال الفاني، وهنايا عندي الزبده مخلطه مع شويه الزيت. Donc pour réaliser ce dessert, j'ai besoin de 3 œufs, 2 cuillères à soupe de semoule fine, un verre de sucre, un verre de farine. J'ai ici un peu de beurre mélangé avec de l'huile de tournesol. J'ai besoin d'un sachet levure chimique, un sachet vanille et 50 grammes d'amandes concassées. Bien sûr, on aura besoin d'un rouleau de pâte filo. وغنحتاجو البنات لا بات فيلو. دونك دابا غادي نطرب البيض ديالي مع السكر وغادي ندير ديك الخليطه ديال الفاني. Donc là je vais battre les œufs avec le sucre et le sachet vanille. من بعد ما طربنا البيض والسكر ولا فاني دونك كنزيدو هذاك الكاس ديال الطحين. Donc après battre les œufs, le sucre, la vanille, donc on rajoute la farine et je rajoute les 2 cuillères de semoule moyenne fine. كنزيدو هذيك 2 معالق ديال السميده الرقيقه وغادي نديرو الخميره ديالنا وغادي نخلطوا هاد المكونات كوميلونج. بعد ما خلطنا ما دخلنا الطحين ديالنا مزيان ديك السميده، دابا كنزيدو هاد اللوز مهرمش باش كيعطي واحد تقرميشه لهاد الحلوه هادي. دونك اون راجوت لي زاموند كونكاسي، دابا كنجيب واحد المول كندهنوه بهذيك الزبده مخلطه مع الزيت. دونك اون va badigeonner notre moule. Moi j'ai mis un moule carré. دابا كندهنو هذيك الورقه ديالنا، غادي ندهن 5 ديال الورقات. Donc je vais badigeonner ma feuille filo, ma pâte filo. Donc, je vais essayer de la mettre dans le moule. Après je vais enlever le reste.
Donc je recommence. Je vais faire 5 couches de pâte. Donc j'ai essayé de couper la pâte pour qu'elle soit à la dimension de mon moule. Je dispose. Je recommence l'opération jusqu'à ce que je fais 5 pâtes filo. غادي نكمل البنات قطعت لاباط باش تكون على قد المول ديالي. غادي ندير 5 ديال الورقات. من بعد ما درت 5 ديال الورقات ديال الفيلو اللي كندهنهم بالزبده مخلطه مع الزيت. Donc après j'ai mis 5 couches de pâte filo. Donc là je vais mettre mon mélange. دابا غادي نديرو الخليط ديالنا. On va essayer de l'égaliser. نحاول نقادو. غادي نعاود 5 ديال لي كوش ديال لا بات فيلو. Donc je remets 5 pâtes filo encore. بعد ما درت لي كوش ديالي البنات كملت غادي ندهن شويه هذاك لان الزبده والزيت كتعطي ديك التقرميشه لاباط. Donc je vais essayer de badigeonner un petit peu avec de l'huile et du beurre pour donner le croustillant à la pâte filo. Très important. دابا غادي نحاول نقطع الحلوه ديالتي قبل ما ندخلها الفران. Donc je vais essayer de découper un peu mon gâteau avant de le rentrer au four. Après je vais essayer de faire des carrés. نحاول نقطعو مربعات بشويه لان الباط فيلو اللي ترو دابا اللي قطعنا المربعات ديالنا غادي نعاودو نقطعوهم على شكل مثلث. Donc on va couper nos carrés pour avoir des triangles.
دابا غادي ندخلوا الحلوه ديالنا اللي مشى الفران مشعل على 170 درجه. غادي نخليوها طيب لمده 30 دقيقه حتى ل 40 دقيقه، حتى كنشوفوا الورقه ديالنا طابت والحلوه ديالنا لداخل طابت. دونك نقول لكم الى à tout à l'heure. Je vais mettre au four à 170 degrés pendant 30 à 40 minutes. الحلوه ديالنا طابت. دابا غادي نسقيوها بالسيرو ديالنا. هي غتكون باقا سخونه والسيرو بارد. Donc notre gâteau il est cuit. Donc là on va mettre notre sirop pendant qu'il est chaud. كنسقيوها مزيان البنات. غادي نزينها بشويه ديال البيستاش، كيبقى على حسب الرغبه. Donc là je vais la décorer avec un petit peu de pistache en poudre. J'espère que ce gâteau vous a plu. Franchement le goût je vous dis pas. C'est un peu sucré mais c'est de temps en temps. نتمنى البنات تكون عجبتكم هذه الوصفه، تجربوها ان شاء الله. دابا كنخليوها حتى كتشرب السيرو مزيان، عاد ان شاء الله كنقطعوها باش ناكلوها. Donc il faut la laisser vraiment pour prendre tout le sirop et après vous allez la déguster. Bon appétit bien sûr. دونك الناس كنقول لكم ان شاء الله الى وصفه قديمه، ونتمنى ان شاء الله هذه الوصفه تكون عجبتكم يا رب. نقول لكم الى اللقاء على قناتي ان شاء الله. J'espère que ce gâteau vous a plu et que vous allez l'essayer. Donc je vous dis à la prochaine recette sur ma chaîne. Au revoir.